Tek! Cari sia? Eh? Ado Tek Laso? Ado, masuak dalam. Adiak sia, eh? Anaknyo. Anak, eh? Baa dak ado nampak-nampak salamo ko? Baru pulang dari Jakarta, baru. Biaso Jakarta. Oh, Jakarta, iyo, iyo. Udah lamo lah Jakarta. Di apo, di Banten. Di Banten, Jakarta. Jakarta ma, Dek? Jakarta Pusat. Jakarta Pusat, yo? Iyo, iyo. Eh, masuaklah dah. Ah, ndak. Yo, siko lah lu. Eh, ado mah dalam mah. Yo, lu siko lah lu. Manyiram bungo? Iyo, ko lah siap ah. Iyo, iyo, iyo. Rancak-rancak kambang bungo, eh. Iyo deh, siram taruih. Oh, siram. Kama acara apo malam-malam minggu apo ndak ado? Alun ado rencana doh. Ado rencana lai, ha, alun. Pas. Uda kan ado acara di balakang, di kampuang sabalah. Pailah malam minggu, siap-siap Uda dapek kamari, siap. Yo, kacang lah kama lo. Ai, etek? Beko lah etek tu. Nomor HP tu? Lai. Ado nomor HP? Lai. Eh, Uda ndak lah bawa HP dah. Ah, Uda pai japuik HP Uda pulang, santa lah. Etek di masuak dah. Hah? Pai ka asrama deh. Eh, tak, ndak ado apo-apo se tu. Pai silaturahmi biaso se. Ko Uda baliak ni deh. Yo. Pai santa lah. Lai den cinto buruang urang, antah kok lamo indak lah bau. Sia namo? Niga. Niga, ya? Lah, ndak di kampuang matang lah? Oh, indak, baru pulang dari rantau. Oh, jarang nampak tu. Iyo, baru pulang baru. Oh, iyo, iyo. Ya, ado urang ngecek tu, si anu tu ado anak gadih, tapi ndak ado rumah tu, kecek. Iyo, baru pulang. Ah, Om Irfan. Niga. Yo, Niga, yo. Ko lah awak punyo sado ko, ka bukik-bukik, sampai ka bukik tu tanah awak sado. Iyo. Banyak bungo, ya? Banyak. Cari sia, Pak? Cari ama? Hah? Cari ama? Indak, indak lah. Cari ama. Ka pai ka caliak sawah nan ciek lai. Sawah tu lah pai ka bawah tu sawah awak sado tu. Sawah. Kok paralu padi sok barih, tak, awak katiko sabalah. Tingga sabalah. Masalah siko tingga. Yo, sia lai jo suami ke pulang, lai jo suami jo abang ke pulang. Indak. Baa tu, ndak ado suami kan ado suami. Alun ado lai doh. Alun ado lai? Alun. Jalan-jalan lah ka rumah ya, dari sabalah. Kebetulan banyak, di rumah banyak jo bungo ndak basiram, lai rajin nyiram bungo nampak. Lai. Ya. Buek se kamari ko, buek siraman siko. Ah, iyo, iyo. Rancak lah ka rumah lah pado kok kamari lo. Iyo. Bisa mangopi-ngopi di rumah, kayak minum teh manih, teh talu, apo. Nah, misi deh, ya. Yo. Kalau ado nomor WA, minta nomor WA ko, ya. Ko HP dak lah tabaok lah. Ya, sia tadi? Si Niga. Niga, ya, Niga, ya. Niga, Niga. Niga. Eh. Niga. Ado pitih urang nan talayak jatuah, 1.000, 2.000, 3.000 ka. Kan bisa untuak bali bakwan duo Niga ka. Niga. Niga sayang. Niga. Ga Niga ma cek ang ga? Duh, Niga siko deh. Niga sayang den. Heh, murah se bibia mangecek Niga, Niga sayang den, Niga sayang den. Ndak ado nyo siko deh. Den ndak sobok nyo santa. Ndak ado nyo deh, ndak ado nyo deh, pai lang lai. Kama tu? Ndak ado nyo deh, ndak ado nyo deh, nyo lah pai. Pai kama? Yo ndak lah tantu deh, nyo lah pai, ang pai lah lai. Urang kalalok, ga, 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 ndak ado nyo siko deh. Niga. Ndak ado nyo deh. Ga, ga, ga je lai. Seandainya kau menjadi milikku, maka kita akan berwisata ke Swiss, ke Amerika, dan juga ke London. Semuanya sudah kuatur. Pandangan pertama awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang berlalu. Iga, semuanya pasti akan terjadi. Baa ndak masuak-masuak den telepon. Iyo lah iko nomor WA yo. Ah, iyo iko. Di WA checklist ciek lah. Ko den tibo sinan lai lah kadonyo di rumah ko. Ha, ma, ma, yo. Eh, apo, Mak? Kama kah? Nah, ado ka pai pasa rencana. Pai balanjo bali sate. Sate? Iyo. Buah bungo kan, Mak? Hah? Oi, iyo, apo, Mak? Anu, mau dapek tadi. Oh, dapek. Iyo. Kama, Mak, kah? Ka sawah, caliak aia sawah. Ka sawah? Iyo, aia lah payah kini. Tu padiah nah satilam ka sawah mah. Yo, lah nak masuak sawah, mancaliak sawah, aia mah. Iyo, jadilah, eh. Kan jalan di pamatang, lah ndak ka tabanan sarapo tu buko dah, sepatu sarancak tu. Itu awak hati-hati, yo, kan hati-hati. Kecuali mambajak, mananam padi, apo tu, iyo, malunau-lunau. Iyo, jadilah, eh. Sakali iko, lu caliak urang pai ka sawah, mode iko bana setelan. Padiah setelan, Pak. Ndak ado mancik padi lai, ndak? Nang ka suduik mancik saketek. Suduik. Malah kamari lah, lah ka rancak. Oh, rancak, yo? Abih lo dek keong nan di tangah. Iyo, iyo. Berarti kan lai saketek padi kan, eh? Nah, ko nan di tangah se dek keong saketek. Oh, lai. Mano aia dek payah ko, Pak? Berarti lai rancak panen patang nak? Lai patang ampek katidiang dapek. Ampek katidiang. Katik lah. Ampek katidiang tu kan ameh nyo ampek katidiang tu bara ndak? Sapitih ampek katidiang ndak? Kalau ampek katidiang tu padinyo, tu samo jo 100 kilo lah. 100 kilo. Oh, itu ukurannyo? Yo, itungan urang awak. Oh, itu. Eh, iko ah, dio kan ka pai pasa ah. Tu? Jadi ndak ado pegangan nan sakatik, agak sakatik lah. Simbek tali urang beko juo ka den ganti deh. Bila aia ado bapitih. Yo, ndak bara deh. Salah pitih-pitih agak 10 lah, agak motor lah. Eh, alah. Ini sadang nak mancik lai ni, ah. Hah? Bila sudah panen patang, 500 dalam pitih. Yo, eh. Ai, ndak ado tu. Ndak ado bana. Beko simbek apo galeh urang beko. Jan ganti-ganti. Tu ka pai ka pasa tu, manga ndak ado pitih. Iyo, namonyo apo kan? Pai bali sate rencana. Ah, iko ado, yo babayia baganti isuak ah. Nah. Iko bara? 500. 500 dak? Hah? Ndak ado pitih 500. 500 ribu, itu mah sadang. Pacik ko lu. Nah. Hah? 500 dak, dak. Hah? 35 ko mah sadang beko dah. 350. Ha, itu mano tu? 30 ribu ko mah. 40 ribu mah. Itu ado pitih. Nah, pacaliak di sawah dah, deh. Hah? Pacaliak di sawah dah. Iko salang tu agiah ka, Bah? Itu, yo bayia lah bisuak, den payah lah pitih, Bah. Itu kacik si 30-40 ribu ko bayia lah kah? Yo, pitih padi tapi alun cair lah. Dia nyo tatahan dek urang iler. Nah. Yolah, yolah. Baitu lah. Ndak bamodal. Pai ka pasa tapi ndak bamodal lah. Salah 500, 40 nyo agiah. Kan salah pidie, peretong bana. Ko ka sadang. Iko ko, jadi den buek niga beko, balanjo di pasa, mako sadang iko ka. Ni pitih sayok. Bialah. Pai den cak lu. Iga, Beb. Iga. Jalan yuk. Iga. Niga. Niga. Iga. Sia cari? Niga. Manga nyo tu? Manga nyo, wak den pai jalan inyo, manga? Cek den, yo. Cek den, ba? Pi ka pai pasa, di. Den ka pai di inyo lah, gua. Eh, tu cewek den, nah. Oh, kok cewek, ah? Den dulu partamo kenal inyo, nah. Dulu lah den lah, yang bilo? Patang. Den pas inyo pulang Jakarta. Den patang. Dulu den, nah. Den kini jalan dulu nyo, nah, den dulu tibo. Eh, ndak bisa den tu. Bapuaknyo tu, bacaliak beko sanyo mah pai tu. Cami-cami pai bala ga, bagaduih cewek urang mah. Mano gaduah cewek den, den dulu. Tu lah den tembak, enaknyo lah tarimo den. Den lah den tandai tu dulu nah. Manga ambo yang gaduah-gaduah. Assalamualaikum, Tek. Tek. Ado urang dah. Tahu den dah, panek den imbau, nak do tibo-tibo kalua tadi dah. Pai pulang, ndak ado urang dah, urang pai, pai pulang lu pulang. Dak, tungguan siko, Yang. Pai lah pulang, ndak ado urang dah. Tungguan siko lu. Ga. Ga. Mak nga mari? Hah? Mak nga mari? Mak nga mari? Eh, niga. Apo tu, mak ka pai tadi? Hah? Tapi mak ka pai cek mak tadi. Kecek sawah. Bawa niga. Hah? Bawa niga, ba? Ko inten. Inten, ba? Ba, ga? Pinyak, ah. Lah iko kami, ah. Lah 4 ari kami ko. Nah. Aja mangecek, Mak. Mak lah limo bini, Mak. Ya, itu ndak. Ado hubungan jo bini tu, dak. Jan ado jo bini tu, dak. Itu bialah, agiah lah ka nan mudo-mudo lewat, ka diambiak sado. Iyo, den tu lah, den lah, kalau nan jodoh sia nan ka bisa maambiak, dak, dak ado doh. Nah, kalau jodoh sia nan ka bisa maambiak. Eh, tigo den ado lah den tembak nyo patang. Samo niga-niga awak sajo tu, caliak beko nah, den dulu. Eh, ni, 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 pokok ko bini nan kaanam, den, kau dak ado carito. Bini kaanam, bini kaanam. Lah limo bini. Lah, lah kecek yo, arato ko sawah ko den punyo ko, lah kecek. Hoi, ko manga tigo-tigo heboh-heboh ka rumah urang kah? Eh, kau suah, manga siko ko? Ang manga mari, Pin? Indak ado yang kamari ko. Ko anak kau ah? Ko anak den ko. Batua ko tanyo anak den? Yo nak kamari ka malamar anak kau tu, liek cari setelan. Astagfirullah, iko umua ka malamar anak den. Ingek umua lah tujuah uban saliang ka malamar anak den, lai bacamin. Itu ndak ado talok di umua tu, rasonyo mancengecek muncuang su. Sarang jo den, sare katigo gadih lah ndak katuju di den. Punuah ka jo anak den. Garah-garah carito namo nah. Yo, mangalo kalian takajuk kalian. Buliah, Mak, jo betek ko sering. Eh, rabek-rabek nak nio den sering ah. Den salandak ajan, anak den lah nan bakandak, nan bagarah-garah carito. Yo, kalau jodoh tu balot kau. Bacamin jalang mancaliak anak den ko, bacamin. Lah, ka jalan lah, lah. Ah, pulang, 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 Pin. Pulang ka ni lah. Eh, muncuang kau lah bantuak tuan lah kau kadang. Ah, kini baru tahu muncuang nan sari cikui den nyo gah. Ha, ang manga kamari? Ang nan anak sia gah? Anak simen. Simen, simen. Onde di sikuang kirunyo. Pas jam bara dang. Jam minum ubiak ang mah. Mang banyo tu. Ai, nauzubillah, ya Allah. Ai, nan kayo-iyo salang pai manjapuik anak aden gah. Minum ubiak leh. Hah? Jan minum ubiak ni gah. Ah, minum ubiak. Ah, minum ubiak. Ah, alun segeh leh lah anak den lah nan cari. Oi. Alun cegak kiro leh. Nak mapan anak ka dia urang lah. Ang? Wadah. Anak padusi sari gah? Sari yo, Tek. Lah galak. Lah galak. Urang lah dapek. Percuma jatuah mah. Nak pakai jatuah mah dah. Yo bodoh dah. Yo bodoh. Kuah. Ndak, harusnyo, ndak itu spesial ndak, pas ang jatuah tu mah, tagak tu mah, caliak ka balakang tu nah, caliak mah. Harusnyo gitu. Harusnyo gitu yang spesial. Iko cari sarawa dia ko mah. Nyuruh awak jalan. Hah? Alah ilah. Nubek ini kah? Yo lah, kau tu. Nubek ni lah. Lagi kata sana. Iyo, betul lewat sana, Jan. Ya. Angkat, angkat. Ingkos, eh. Nyo godok, nyo galak, nyo main. Alah, alah. Lakat, Bang.